الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لأعزائي التلاميذ. إذن حصة اليوم هي خاصة بتلاميذ الجزء المشترك علمي خيار عربي فرنسي. إذن درس اليوم هو الإسقاط في مستوى لا بروجيكسيون دون لو بلون. إذن غادي قبل ما نشرعوا في إنجاز التمرين نعرض عليكم واحد التمرين ونجزوه لاحقا. لابد من إجراء واحد تذكير بسيط نتكلموا على مفهوم الإسقاط. إذا لاحظوا هنايا عندي دو دروات سيكونت هي دي ودلتا، وغادي نعتبروا الإسقاط على المستقيم دي بتوازي مع دلتا. Donc là, on va considérer la projection sur la droite D parallèlement à la droite delta. Donc je vais considérer trois points alignés, c'est-à-dire sur la même droite, et je vais les projeter sur la droite D parallèlement à delta. Donc chaque point, je vais dire la projection le point A sur D, je vais tracer la parallèle à delta passant par A. De même pour le point B, de même pour le point C. Donc, A', B', C' sont les projetés, les projetés des points A et B, c'est respectivement. Le point A', voilà la projection du point A sur D parallèlement à delta. إذن A فتحة B فتحة C فتحة هي مساقط النقط A B C على التوالي على المستقيم D بتوازي مع دلتا. دونك هنا كندير واحد لا كونديسيون. دونك كاين ممكن يكون عندي البوان A هنا هكذا، هنا B يعني سونز اليني هكا سي، لكن هنا درت هذا الشرط بأن A B C سون اليني. دونك هنا سوا D دلتا دو دروات 50 et A B C D sont des points du plan. Et A', C', D' sont respectivement leurs projetés. Il faut qu'on ait A, B quelconque. Mais si on a AB égale KAC, alors le vecteur A', B' est égal au vecteur KA', C'. Donc, هنا ملي كنقول AB، لاحظوا هنايا AB يساوي KAC، بمعنى هنا les vecteurs AB et AC sont collinéaires. A, B et AC, les vecteurs A, B et AC sont collinéaires. هنا كتشوفوا هنا السورس ديال لو فيكتور A B، الأصل ديال لو فيكتور A B هو A. هنا A، هنا عندهم كتلاحظوا لو ميم نفس الأصل A. دونك هنا عندهم لو ميم أوريجين A. دونك هنا كيأكدنا بأن النقاط A B sont alignées، نقاط مستقيمية. إذا نذكركم هذا شنو هما دو فيكتور كولينيير. ملي كنقول دو فيكتور كولينيير بمعنى عندهم نفس الاتجاه، بمعنى لو سيبور ديال A B اي باراليل او سيبور ديال لو فيكتور A C. دونك عندي دو كاف ملي كيكون دو فيكتور كولينيير، إما يكون عندهم دي ديريكسيون يعني دو ديريكسيون، عندهم ميم ديريكسيون مي ils sont disjoints، وإما يكون عندهم ميم ديريكسيون ولكن يكون عندهم سور لو ميم لا ميم دروات. فوالا عندهم لا ميم دروات، مثلا A B وهنا C D. دونك هنا لو فيكتور A B و لو فيكتور C D sont collinéaires mais ils sont se trouvent sur la même droite. هنا مثلا عندي A B C D هنا sont collinéaires، ولكن لي ديريكسيون ديالهم لي دروات ديالهم هنا ولي سيبور ديالهم سون ديجوان. داكور. إذا هنا فقط باش نبين لكم شنو هما شنو عندنا كيسكو سا في دير دو فيكتور كولينيير. دونك si AB égale KAC, alors A' B, le vecteur A' B' est égal à K, le vecteur A' C'. Donc هنا نذكروا بأن A' B' A', B' C sont les projetés des points A et B, C sur la droite D parallèlement à delta. Donc هنا كتشوفوا لو ميم كا عندي هنا لو ميم كا. دونك هنا شنو غادي نقولوا؟ نقولوا بأن لا بروجيكسيون
conserve le coefficient de collinéarité de deux vecteurs. الإسقاط يحافظ على نسبة الاستقامية. دونك هنا عندي هنا كتلاحظوا A, B, C كما قلنا هنا سون أليني. دونك هنا لي فيكتور A, B, C سون كولينيير. دونك هنا عندي A, B و A, C قلنا عندهم لو ميم سيبور. دابا غادي نشوفوا الحالة ملي كيكون عندهم لي ديريكسيون أو عندهم ميم ديريكسيون مي لوغ سيبور سون ديجوان. إذا لاحظوا هنا إذا toujours عندي دائما je considère la projection sur D parallèlement à delta. Voilà, donc D et delta sont de droite 50 ici. Donc عندي هيا un vecteur AB, un vecteur CD. Donc هنا المفروض عندي هنا AB و CD sont collinéaires. بمعنى AB est parallèle à CD. D'accord? هنا ils sont collinéaires. إذا لو كا ديال لا كولينياريتي اللي سابقة تختلف لأن كان عندهم لو ميم سيبور. هنا عندهم لي سيبور سون دي جوان. Donc, soit D delta 2 droite 50 et A, B, C, D sont des points du plan et A', B', C', D' sont respectivement leurs projetés, respectifs sur D parallèlement à delta. Si on a CD est égal à KAB, donc CD, donc on a CD parallèle à B, ولكن هذا le vecteur CD يمكن كتابته على هذا الشكل K fois AB. Donc هنايا A', B', C', D' sont les projetés des points A, B, C, D respectivement sur D parallèlement à D. Donc, le vecteur il est عندنا CD يساوي KB, alors le vecteur projeté يعني C', D' هو هنا شنو هو؟ Bon, C', D' est égal à K fois A', B'. Donc, si AB est égal à son collinéaire, AB et CD sont collinéaires, donc on peut l'écrire l'un des vecteurs en fonction de l'autre. Donc هنا كذلك هاد C', D' est égal à K fois A', B', D ولكن le même K, le même nombre. Donc هاد النسبة كتبقى هي وبالتالي كنقولوا دائما le projeté أو la projection conserve le coefficient de collinéarité de deux vecteurs. Voilà, بقينا نهضروا على لو ميليو. لي ميليو عندي A, B وعندي هنا I هو لو ميليو ديال هاد لو سيغمون AB. دونك ملي كنقولوا I ميليو دو AB معناها AI يساوي B, I appartient à le segment AB. دونك كيفاش غادي نعبروا عليه باستعمال لي فيكتور؟ دونك ملي كنقول I ميليو ديال AB إذا كيفاش يمكن لي نعبر عليه باستعمال لي فيكتور؟ غادي نقول IA le vecteur IA plus le vecteur IB est égal au vecteur nul. ولا نقول IA le vecteur IA le vecteur IA est égal l'opposé ديال le vecteur IB اللي هو moins IB. نكتبو هكذا. دونك إما نكتب هذه وإما نكتب هذه ولا نكتب le vecteur IA est égal l'un demi ديال le vecteur AB. Donc هنا ممكن نقول le vecteur IA و AB sont collinéaires. Le vecteur عفوا هنا moins ولا غادي نقول AI le vecteur AI est égal à 1 demi AB. Donc هنايا ممكن نقولوا هنا ils sont les vecteurs AI et AB sont collinéaires. D'accord? Mais هنا عندهم le même support وبالتالي كنقولوا A, I, B sont alignés. بمعنى milieu de AB bien sûr غادي يكونوا les points A, I, B sont alignés. وممكن نقولوا si donc إلا نقولوا I milieu de AB si l'une مثلا ديال هذه واحدة من هذه les relations est vérifiée. ممكن نقولوا مثلا هنا pour quel que soit M le point M du plan غادي نقولوا MA plus MB est égal à 2MI. طبعا I toujours milieu de AB. دابا نهضروا على I milieu de AB. Donc هنا quel que soit le point M du plan, عندنا MA plus MB est égal à 2MI. Vecteur MB. غادي نشوفوا هنايا si je remplace le M par I en particulier
دونك غيتولي عندي A plus IB est égal à 2II وهاد II donc le point هنا l'origine و l'extrémité عندهم هنا sont confondus بالتالي غادي يعطيني الفيكتور نول وغادي نطيح في هاد لا ريلاسيون هادي. Si مثلا إلا كانت M est différent, le point M est différent de I, donc quel que soit M هنا مثلا برا، donc غادي يكون عندي توجور غادي تبقى عندي هاد لا ريلاسيون I milieu de AB، donc غادي يكون وهاد لا ريلاسيون I فيريفي. معناها هنا MA plus MB، voilà MA plus MB غادي تعطيني 2 MI وغادي تولي عندي بحال عندي متوازن الله هنا، voilà. Donc MI هي لا somme ديال دو فيكتور MA plus MB. إذا نمشيو للتمرين أعزائي التلاميذ. إذا أعزائي التلاميذ أنا وجدت لكم واحد التمرين نحاولوا نوظفوا فيه هادشي اللي درنا، يعني النسبة أو الاستقامية، يعني le coefficient ديال الكولينياريتي دو دو فيكتور. إذا هنا أون جينيرال لا بروجيكسيون سواء كانت لا بروجيكسيون sur des parallèlement D ou la projection orthogonale. Toujours, il conserve le coefficient de collinéarité de deux vecteurs. وهذه عندها علاقة كذلك مع سميتها التيورم دو طاليس. دونك هنا عندها علاقة كبيرة مع التيورم دو طاليس. إذا سوا ABC un triangle rectangle en B، إذا كتلاحظوا هنا ABC est un triangle rectangle en B. I, le milieu de BC, il y en a I, milieu du côté BC. On considère le point G, le point G là, de AI, de segment AI, tel que GA, le vecteur GA est égal moins de GI, le vecteur moins de GI. Soit H, le projeté orthogonal de G, il est H le projeté, le point projeté, ou l'ingolo H, le point H, ou la projection orthogonale du point G sur BC. Montrer que HB, le vecteur HB, est égal au vecteur moins de HI. Et conclure que le vecteur BH est égal le 1 tiers le vecteur BC. D'accord? دونك هنا شنو غادي نقول؟ إذا لاحظوا معايا، إذا غادي نحاولوا نناقشوا هذا الشيء شفويا من بعد نديروا لا ريداكسيون. إذا عندي هنا A B C un triangle rectangle sur B، بمعنى B هو le point projeté de point A sur BC parallèlement à AB، ou نقولوا c'est la projection orthogonale. B c'est la projection orthogonale de A sur BC. عندي H c'est le projeté de G ou la projection orthogonale de G sur BC. وعندي I هو le point, la projection de le point I, le I appartient à la droite BC, donc chaque point de BC sont projetés lui-même par rapport à la projection sur BC parallèlement à B ou la projection orthogonale. Donc, on a le point I, le projeté lui-même. Donc, la projection orthogonale de G, il y a H, de A, il y a B, de I, il y a le. D'accord? Donc, بما أن عندي هنا GA est égal à moins de GI. Donc, هنا GA et GI sont collinéaires. Et le rapport هنا هو moins 2. Donc أنا غادي نستنتج، donc مادام عندي GA est égal à moins de GI غادي نستنتج بأن HB est égal à moins de HI. HB هيا est égal à moins de HI. علاش؟ تبقى القضية اللي قلنا في الدرس اللي درناه أو التذكير اللي درناه، قلنا بأن la projection conserve le coefficient de collinéarité de deux vecteurs. D'accord? ولا غادي نقول غادي نعتبروا هذا مثلث HG GH il est perpendiculaire à BI AB il est perpendiculaire à B. donc هنا
deux droites sont perpendiculaires sur la même droite, ils sont parallèles. Donc GH est parallèle à B. Donc là, on peut appliquer le théorème de Thalès. Donc, madame عندي GA est égal à moins de GI. Donc, غادي يكون هنا نفس الشيء. BH أو HB est égal à moins de HI. هنا تبقى كذلك le théorème de Thalès. ثم قال لك conclure que BH est égal à un tiers BC. إذا غادي ننطلق من هذه. Donc, عندي HB est égal à moins de HI. دونك غادي ننطلق من هنا ونوصل لهذيك. دونك عندي هنا اش بي est égal à moins 2 تاع القوس اش اي غادي ندخلها لا غولاسيون دو شال. دونك شنو غادي ندخل هنايا؟ غادي نحاول ندخل اش بي بي لو بوين بي. دونك غادي يعطيني اش بي بلس بي اي. دونك اش بي بلس بي اي est égal à اش اي. هنا دخلت لا غولاسيون دو شال. دونك غادي تعطيني هنا شنو؟ moins 2 HB moins 2B moins 2BI. هنا je développe. غادي نرجع هنايا تولي عندي HB. دونك هنايا تولي عندي هنا HB moins يعني هنا تولي moins صافي بلس 2 تولي 3 HB. دونك هذه شنو كتعني لنا؟ كتعني لنا HB moins هنا تولي بلس 2 HB. دونك هنا je fais passer le moins de HB à gauche, donc il va changer de signe, réutiliser le moins de BI. Donc HB plus 2HB, ça fait 3HB. Donc on a dit BH, on a B, donc on a tout dit là, moins de BI, ou là on a dit 2IB. Donc BI moins BI, il y a IB. Donc tout le monde dit 2IB. شنو هي دو اي بي؟ ملي كنقول اي منتصف لو ميليو دو بي سي. دونك دو فوا اي بي. دونك هنا دو فوا اي بي شنو غادي يعطيني؟ غادي يعطيني سي بي. الفيكتور سي بي. دو اي بي هضرنا عليها قبيله يعطيني دو فوا اي بي غادي يعطيني لو فيكتور سي بي. لأن هنا إي ميليو ديال بي سي. دونك وأنا عندي هنا بي أش. دونك هنا شنو عندي هنا؟ هنا عندي بي سي بي أش وهنا عندي أش بي سي بي. دونك أنا غادي نقلب فقط غادي نقوم بنقلب ندير 3 بي أش إيت إيكال بي سي. دونك بي أش هو لو ان تيير ديال بي سي. فوالا. إذا هنا كنستعملوا لا غولاسيون دو شال عاود نشوفوا لا بروبريتي اي اون يوتيليز لا بروبريتي ديال لو ميليو دو سيغمون. فوالا. إذا غادي نمشيو لا ريداكسيون أعزائي التلاميذ. إذا أعزائي التلاميذ عودة إلى مسرح التمرين. إذا بويسك أ بي سي غادي نقرا لكم الإجابة بتفصيل. بويسك أ بي سي est un triangle rectangulaire B, alors B est la projection orthogonale de A sur BC. Ou le point B, le projeté orthogonal de A sur BC. On a H, le projeté orthogonal de G sur BC. Et I, le projeté orthogonal de INA sur BC, car I appartient à BC. Donc là, le point I, il est invariant. On a un point fixe. Puisque GA est égal à moins de GI, d'après les données, et la projection orthogonale conserve le coefficient de collinéarité de deux vecteurs, alors HB est égal HB est égal à moins 2 HI. ممكن كما قلت لكم قبيله نستعملوا Thalès. ممكن نقولوا Thalès d'après Thalès. Conclusion en utilisant la relation. On a conclure, donc on a bien conclure que BH égale 1 tiers BC. Donc on a fait conclusion en utilisant la relation de Chasles. On a HB égale moins 2 HI d'après le résultat اللي ولات عندنا donné. وندخلوا عليها علاقة شر اش بي ايكال موان دو اش بي بلس بي اي لو فيكتور طبعا اش بي ايت ايكال موان دو اش بي. هنا جي ديفلوبي موان دو اش بي موان دو بي اي. cela implique 3 HP. D'accord. HB moins 2HB, je vais le passer à gauche. Tout le monde dit 2HB plus H, ça fait 3HB.
وهنا غيتبقى لي موان دو بي اي. Et comme il est au milieu de BC, alors 2BI égale BC. Et par conséquent, 3BH, je vais modifier, les bords, 3BH est égal à 2BI. Et 2BI est BC. Donc, on a 3BH égale BC. Donc, BH, ou le 1 tiers de BC. إذا أعزائي التلاميذ نتمنى أنني نكون وفقت في توضيح هذه المعلومة. إذا نتلاقاو في حصة قادمة إن شاء الله. ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو مع الزملاء ديالكم. تحياتي لكم.